Йӗпреҫ районӗнчи Ирҫе Ҫармӑсра пурӑнакансем пархатарлӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ. 2008-мӗш ҫултанпа кунта ҫӗнӗ чиркӳ ҫӗклеҫҫӗ. Халӗ кӗлӗсем малтан лавкка пулнӑ пысӑках мар чиркӳре иртеҫҫӗ. Ҫутӑ шанӑҫпа пикеннӗ ӗҫе тума ыттисем те хутшӑнсан аванччӗ теҫҫӗ ялта пурӑнакансем. Пуҫаруллӑ ҫынсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Лавкка вырӑнӗнче чиркӗве иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче уҫнӑ. Унтанпа вӑл самай кивелсе юхӑннӑ. Маччаран шыв каять, чиркӳ уявӗсенче ҫын нумай пуҫтарӑнсан сывлӑш ҫитмест. Ирҫе Ҫармӑса Турра ӗненекенсем республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен, кӳршӗ регионсенчен те килеҫҫӗ. Кунти чиркӳре Афонра ӳкернӗ Иверская Турӑ Амӑшӗн турӑшӗ упранать. Темле йывӑрлӑха та чӑтса ирттернӗ вӑл. Апла пулин те тӗрӗс-тӗкел сыхласа хӑварнӑ ӑна. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем 2008-мӗш ҫулта Чӑваш Ен тата Шупашкар митрополичӗ Варнава пил панипе Ҫветтуй Троица ячӗпе чиркӳ никӗсне хывнӑ. Анчах укҫа-тенкӗ ҫитсе пыманнипе ӗҫ вӑраха кайнӑ. Вӑй ҫитернӗ таран малаллах ӗҫлет халӑх. Кунта йӗри-тавра пилӗк ял. Ҫынсенчен сем пек укҫа пуҫтарса кирпӗч валли, стройматериал валли. И уйӑх каялла ӗнтӗ пикентӗмӗр чиркӗве хӑпартма. Ҫынсем хаваслансах килсе пулӑшаҫ, тӑрӑшаҫ. Пуҫтарнӑ укҫи, конечно, стройматериала ҫитсех пымасть. Стройматериал ялан кирлӗ. Хӑми те, кирпӗчӗ те, цемент та кирлӗ. Ҫавӑнпа та дальше продолжать тума, конечно, материалсем кирлех. Сӑваплӑ ӗҫе таврари ялта пурӑнакансем те хутшӑнаҫҫӗ. Аслисем те, ачасем те пулӑшма ҫӳреҫҫӗ. Кирпӗч йӑтмалла е раствор хатӗрлемелле кашни валлиех ӗҫ тупӑнать. Хӑш чухне пулӑшакансен шучӗ вӑтӑр-вӑтӑр пилӗк ҫынна та ҫитет. Ырӑ ҫанталӑкпа усӑ курса юласшӑн халӑх. Крышӑна витсе хурасшӑн ҫумӑрсем кайма тытӑниччен. Эпир ӗнтӗ халь ват ҫынсем, ҫак чиркӳне ӗнтӗ кӗрсе курасшӑн, виличчен кӗрсе курасшӑн, туса пӗтерсе кӗрсе курасшӑн. Ӗҫлеме ҫӳретпӗр-ха ӗнтӗ, унта ӗҫлеме ҫӳрекенсем пур. Пархатарлӑ ӗҫе кашниех хутшӑнма пултарать. Ирҫе Ҫармӑссемшӗн кирек епле пулӑшу та пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Владимир Синдеев.